ykkur, hraðar. Mér verið allt og heitt. Hvað ekki æpa svona ákoma, við blökum eins hratt og við getum? Ef þið kælum ekki vel þá borga ég ykkur ekki þessi 6 súkkulaðistykki. Herðu, það er svo svindl, þú ert búin að lofa því. Já, og hvað eru þessi 6 súkkulaðistykki annars? Ég er ekki fann að sjá þau. Kannski þetta ekkert með neitt súkkulaði. Jú, víst. Sjáðu bara. Og hjálpi mér. Það hefur bráðnað í sólskininu. Oj bara, þetta getum við sko ekki. Það hefur sullast út um allt. Tómt svindl. Komdu Trefill, við skulum fara. Hvað verður þá um mig? Mér er allt og heitt. Það var bara verst fyrir þig. Ég var alltaf svalasta gúrkan í bænum en sjáðu mig bara núna. Ég er alveg að stikna. Ég vildi óska að það væri einhver gola. Mér langar svo að setja flugdrekan mín á loft. Við verðum að spyrja Bönibald prófessor ráða. Honum dettur eitthvað í hug. Nú, já. Getur ekki látið þetta eitthvað í hug? Til dæmis er risastóra viftu fyrir allt þorpið. Það væri gagnað því. Vindmyllu. Ég ætla að byggja vindmyllu hérna í miðjuþorpinu og þá getur hún alltaf kælt okkur. Það verður svalt allt þorpið hvar svo sem við erum stödd. Alveg dýrlegt. Ég þóra að veðja að þegar við erum búin að reisa þessa vindmyllu þá verður engin vindur til að snúa henni. Hafðu engar áhyggjur af því, Pési minn. Þú ert svona vindbelgur og þú getur haldið henni gangandi einn. Annars sko, nú er nóg komið. Ég skal sko kýla af þér kornhausinn. Ertu lagstur í leti, Pési minn, og við öll hin að strita? Næja, þá erum við búin að ljúka við hana. Já, það er bara stóra spurningin hvort hún fer í gang. Auðvitað gengur hún. Það var ég sem teiknaði hana, ekki satt. Vindi hana þá upp, svo hún geti kælt okkur öll. Maður vindur ekki upp vindmyllur. Það er vindurinn sem snýr vængjunum leið og maður losar hemlanan. Flýttu þér þá að gera það? Nei, mér finnst að þar sem við erum búin að stríta svona mikið við þetta þá ættum við að byrja með pompi og pragt. Við ættum að halda stórfenglega vígsluhátíð. Já, ég er sammála. Og þar sem við erum öll svona rík og þá áttum við fyrst að fara heim og þvo okkur. Og síðan hleypum við vindmyllunum á stokkunum eins og skipi. Áttum við að við brjótum kampanínsflösku á henni? Já, því ekki það. Það má ekki minna vera við vindmyllun okkar. En við eigum ekkert kampanín, bara gos. Gosið kemur á alveg sama gagni. Farðu og sæktu það í búðina þína, Solla. Ég vil fá að brjóta hana. Ég vil fá að brjóta flöskuna og víja vindmylluna. Það var þér líkt, ungfrú Montrás. Þú lítur heldur betur stórt á þig. Svona, farið ekki að rífast. Og þar sem Bönibelgur prófessor teiknaði mylluna þá var hann að hleypa inn af stokkunum. Já, ég hef aldrei heyrt talað um að hleypa vindmyll á stokkunum. Vindurinn knýr hann eins og seglskip og þá var hægt að hleypa inn af stokkunum. Það er einmitt það sem við ætlum að gera. Já, mér finnst þetta nú alveg óþarfa ísla, sko. Já, mér líka getum við ekki bara sett vatn í flöskuna en drukki gosið. Hafðu engar áhyggjur, strákar mínir. Ég á nóg af gos í búðinu og þá geta allir fengið sér gos við hátíðahöldin. Nú ætlum ég að fara heim til þess að gera mig enn fallegri en venjulega. Já, satt segiru. Það verður nú meira stritið. Við sjáumst á í næstu viku. Kannski þú verður þá rangaður úr rotinu mægi smaukið þitt. Sælar, ungfrú Emma. Hvað er þetta gá, Jónsi minn? Rigningunni, hvar er rigningin? Láttu ekki eins og kjáni. Hvernig ætti að fara að rigna þegar sólinn skín svona? Hvers vegna þá með regnhlíf? Þetta er engin regnhlíf. Það getur hvaða asni sem er séð. Þetta er sólhlíf. Í Texas, þar sem ég átti heima, þá nota menn barðastóra hatta til þess að hlífa sér fyrir sólinni. Það er miklu skynsamlegra. Bönibelgur prófessor er að kalla okkur. Ég held að hátíðin sé að byrja. Erum við þá öll komin? Já, við skulum þá byrja. Jippi, jú!
Sjáðu hvað þú lést mig gera, Jónsi. Ég hleypti Lúlla af stokkunum. Ég vil ekki láta hleypa mér á stokkunum. Svona nú, Lúlli minn, þetta var bara óvart. Já, ef þú heldur áfram að grenja það myndast tjörn og þá getum við farið að synda. Að mér líst vel á það. Við skulum láta aðra flösku dynja á honum. Eru þá öll tilbúin, þá byrjum við. Ég gef þessu skipi nafnið, ég meina vindmyllu nafnið, Risavindmyllan undraverða. Já, frábær hugmynd. Ég gef þessu verki nafnið Risamyllan undraverða og megi hún fá vind undir alla vængi. Hurra! Hurra! Hún fór í gang! Og nú get ég loks sett flugdrekann minn á loft. Jippi! Sjáðu sandkastala sem ég reisti hér. Sjáðu sandkastala smíðaða af mér. Með fötu skrífl og skóflu hér skemmti ég mér vel. Í sand og vatn ég sulla mér það sælumesta ter. Sjáðu sandkastala sem ég reisti hér. Sjáðu sandkastala smíðaða af mér. Sólin skín og skellir hlær, skemmtun best það er að láta sem ég sé á strönd og sjórinn velgi mér. Sjáðu sandkastala sem ég reisti hér. Sjáðu sandkastala smíðaða af mér. Láttu sandinn sullum tær, sorkum farðu úr. Komdu að æslast enginn bær, einn að hanga súr. Hjálp! Hjálp! Á, mér heyrðist þetta vera Emma, en röddin heyrðist koma ofan úr himnum. Já, hún kom ofan af himnum, sjáðu bara. Náðu mig niður. Hjálpi mér, hamingjan, hún flýgur. Nei, alls ekki, hún svífur. Vindurinn frá vindmyllunni hefur blásið undir sólhlífin hennar og lyft henn á loft. Já, ég vona bara hún svífi sem lengst burt. Hjálp, hjálp, ég er að svífa í burt. Ágætt. Legður sólhlífina saman, Emma. Nei, hún má það ekki, þá myndi hún detta eins og steinn til jarðar og meiða sig. Legðu saman sólhlífin, Emma. Þegiðu, mangi. Við getum ekki látið hana hanga þarna uppi, stöðvum vindmylluna. Nei, það megum við heldur ekki gera. Ef hún fær ekki vind í sólhlífina þá dettur hún líka fljótt niður. Og þá fáum við eplaköku. Nú veit ég, það er ráðið, við notum flugdrekann hans Valda. Hvernig ætlar að fara þessu? Svona, fylgstu nú með. Gríftu annarri hendi flugdrekann, Emma, og slepptu svo hinni hendina af sólhlífinni. Hvenær? 1, 2, 3 og nú! Húrra! Henni tókst það, húrra! Hægan, hægan, hægan nú, hægt og sígandi. Ó, fallega sólhlífin mín, nú er hún farin að eilífu. Já, þú átt nú baunabelgi prófessor Björgun þína að þakka, Emma. Hann átti hugmyndina því að nota flugdrekann hans Valda Valhnéttu til að bjarga þér. Nú, var það þá svona? Hafðu þetta og þetta. Æ, hvað? Það var þér að kenna, ég misti fallegu sólhlífina mína. Það er nú meira asnastykki þessi vindmylla þín. Hvað gerði ég að mér? Þá er ég búinn að stöðva hana fyrir nóttina. Hjálpi mér allir. Nú hefur vindinn lægt og þá hefur sólhlífin hennar Emmu svifið til jarðar. Sú verður nú hlessa á morgun.